Tervist! Tere! Ma olen Andri. Ma olen Karl. Karl Alari. Täna me oleme tulnud Tallinna kesklinnas asuvasse loodusesse, selle jaoks, et püüda nüüd mida? Dinosauruseid. Jah. Tead, et need on ikka välja surnud? Ei ole. Nad on elus. Nad on päris. Surm on müüt. Ehk siis proovime Jurassic World Alive nimelist mobiilimängu, mis on väga sarnane mõni aeg tagasi maailma vallutanud Pokemon Go'ule. Ta on nagu Pokemon Go, aga ma tean rohkem Pokemonide nimesid kui dinosauruste nimesid. On see, mis ma olen avastanud selle käigus. Kusjuures mul oli see sama teema, et Pokemonid on kuidagi nagu popkultuuriliselt olulisemad. Sa nüüd tahad nagu ette lugeda, mingi dinosaurus, mis sul on. Mul oli see mingi megalosaurus, ma veel tean, eks ole, Stegodoni tean. Aga siis vahepeal tulevad mingisugused mugaluga suga ankylosaurus, eks ole. Okei, see on ka veel enam vähem. Aga mugalugasaurus, ma ei... Miks? Kas nad mõtlevad välja? See on nagu Pokemoniga oli see, et kui see oli kolmas hooaeg juba, need kolmas see, siis mis me teeme? Me oleme kõik silbid ära kasutanud, meil ei ole enam silpe. Aga siis, okei, silbid, milliseks me need teeme? No ma ei tea, lükka need võtmed. Ma näete seda Pokemonit, need võtmed lihtsalt. Ma ei ole teadnud, kas need dinosaurusteni on ka jõudnud nii kaugele, sest enamustel on lihtsalt pildid, et avasta, mis on. Ma olen üpris kindel, et nad ei tea ise ka veel, mis pildid nad sinna panevad. Sest need ei eksisteeri veel. Meil on 278 erinevat dinosaurust, mitte tegelikult eksisteeri. No mingi 110. Sest need pooled on meil siia nii välja kaevamata. Igal juhul lähme proovime mõned dinosaurused püüda. No proovime. No nii, vaatame siis lähemalt, mis siin appis toimub, mis siis fake Pokemon World. Ja sul on sääsk näo peal. Aga muuses vanast olid palju suuremad sääsed, et sa teaksid. Jah, seda ka on see Jurassic Park Go praegu selle on näidanud meile. Mina tean seda mõnest mängufrantsiisist nagu Fallout, aga see oli ka dokumentaal. Aga mis meil siis siin on? Me näeme neid nii-öelda stoppe või asju, kus sa saad siis endale erinevat nänni tasuta mängumise ajal. Võtame selle nänni ära. Ja siis vaatame, seletame ka, mis nänni on. Kolm asjale võimalik saada. Esimene on kuld, ehk siis sellest saad asju osta. Siis on need lillad asjad on see, millega sa püüad neid dinosauruseid. Sa põhimõtteliselt tulistad neid näkku või sappa või kuhu iganes asjadesse. Eks siis selle point on see, et sa mitte ei püüa dinosauruseid, vaid sa püüad nende DNA-d. Ja eks siis, et sul on vaja teatud arv DNA-d kätte saada selle jaoks, et see dinosaurus omale saada. Eks siis luua niivõrd kuivõrd. Ja siis seda arendamiseks sul on samamoodi ju DNA-d vaja, sest et sul ju DNA ühest ei piisa, sul on seda ju kloonida vaja. Jah. Mulle meeldib see mängustiin natukene rohkem puhtalt sellepärast, et see ei ole lihtsalt see, et okei, ma viskan nüüd pokeballi, vaid see on nagu, sul on see sihtimismehaanik, me jõuame selle nii kohe varsti. Aga mis ma tahan nende pokestoppide kohta, mitte pokestoppide kohta, vaid nende dinosaurusse punkti supply dropid on nende ametlik nimetus. Mis nende kohta ma tahan öelda on see, et mulle meeldib see, et neid on rohkem maanteed äärde ka tekkinud. See ma proovisin Eesti ringi sõites seda mängida ja Pokemoni ei saanud mängida, sest kogu aeg olid, sa ei näinud ühtegi pokestoppi, aga neid supply droppi on maanteede peal päris palju tekinud. Kusjuures see ongi päris lahet võrreldes Pokemon Go'ga, mida autos mängides ei saanud, autos sõites ei saanud mängida, siis seda sa nii-öelda nagu kaassõitjana loomulikult turvalisuse mõttes saad teha. Ma võtsin ühe nii-öelda mingi kasti omal ära, sain natuke raha ja sain 4 DNA-d. Proseratosauruse, mis on nagu haruldane vähemalt niimoodi, et ta mäng mulle. Ma õppisin 2 aastat ladina keelt puhtalt selle hetke jaoks. Aga mis on olukord praegu on see, et meil läheduses ei ole mitte ühtegi dinosaurust enam. Jaa, nad kõik läksid ära. Meil oli, kui me hakkasime seda tegema. Siis me vaatasime, see on hea punkt, siin on kõik saurused. Ja nüüd nad on kõik, ma ei tea, kas nad vaatasid, et nagu minusugune suur predator tuli kohale ja kardavad või mis toimub. Kas nagu dinosaurused tihti kardavad sind? No, ma ei ole ühtegi näinud, jah, enda ümber. Aga... Sama on naistega. Aga jah, mis siis... Aga mis see roheline asi siin on? Sinna spoonivad kindlad dinosaurused, mida sa muidu ei saa korjata. Eks siis nüüd me näeme, et ka siia tulid paar dinosaurust. Dinosaurus tekis, jah. Ja mul on seda 12 katset, et seda kinni püüda. Meetrid näitab ka kaugem, sa saad veist kaugem, sul üleval näitab akut, nagu kui palju sul seda drooni akut on. See mäng ongi nüüd sa oled drooniga nagu ja sihid neid, proovid võimalikult täpselt sinna keskele saada. Proovid siel puhul, Andri puhul on
põhisõna. Ja siis mida läheb, mida kaugemale ta saab, seda vähem ta punkte saab, aga see on kõik see DNA, mis tal siis koguneb. Ma pean ütlema, et ta tulistab palju kiiremini kui mina. Ma olen rohkem siukene kvaliteedimees kui kvantiteedimees. Lõpus sai täitsa hästi 50 täpselt. Tavaliselt esimene tiir vajabki 50 seda jubinat. Eriliste puhul on rohkem minu meelest. Ma ei tea, kas see oli. See oli pööbel. See oli basic. Nüüd sa saaki kohe teha seda. Mis see veel? See on nüüd see sama. See on see sama. Püüame sellega kiiresti kinni. Nii, liigub seal see sihtmärk. Mulle see meeldib, see süsteem, see tundub kuidagi mugav on seda teha ka. Et nad on selle tap-funktsiooni nii-öelda väga hästi ära kasutanud. Ja ta on nagu mängu mõttes on ta tunduvalt põnevam kui lihtsalt mingisuguste pallide loopimine. Yeah. Et siin on nagu, et selle kohta me saame ka mäng öelda. Yeah. Ja sest oligi, sest vahepeal Pokemoni puhul just toimuski väga palju seda, et see tunne, et, no, et ma viskan need palle, aga midagi ei hiti. Et, no, mis toimus see nagu õnnemäng rohkem tundus olevat. Aga siin sa saad reaalselt on nagu seda skill factorit ka, et sa saad ikkagi seda oma oskusega paremini teha. Nii, ja nüüd me siis lähme ja loome omale selle dinosauruse. Dragorex. Drex tähendab kuningad. Draco tähendab draakoni kuningas. Ta näeb täpselt suuke välja, et teda päriselt ei eksisteeri, et ta ongi suuke mängu dinosaurus. Spooriga tehtud, vaata. Vana EA spoor. Mul on kõige värskemad referentsid, kõige kreemisemad meemid. Aga... Ja nüüd on ta meil olemas ja mida me saame ka veel näidata, on see, milline ta siis päriselus võiks olla. Ta proovib minu meelest nagu lugeda ka seda suurust. Ehk siis, et kui ta päriselt... Natuke näitan kaamerasse ka. Ehk siis ta päriselt võiks umbes nii suur olla. Kas ma peaks korra sinna jooksma või ette? Jookse korraks sinna ette. Läbi temast, aga... See on parem või? Jaa, aga see... Lasname samamoodi tegema tihti peale ja küsime, kas on parem või. Ja me siis saame teda nii-öelda nagu lähemale zoomida. Kuhu sa zoomid praegu? Come on! Sa pead mingisugune hoiatus sedeli panema siia adult content warningu. Umbes samal ajal kui nüüd Jurassic Parki filmi, vabandust, Jurassic Park muutus siis Jurassic Worldi filmiseereks, siis avastati, et tegelikult enamus dinosaurused olid sulelised. Jaa. Ja siis filmi, võiks öelda, fännide huvides filmi ei tehtud neid sulelisteks, sellepärast, et muidu ei oleks dinosaurused ära tuntud. Okei, okay, jaa. Aga mida siin tegelikult on ka nagu natuke näha, on see, et tegelikult meil on päris mitmed dinosaurused, mis on sulelised. Mida tegelikult on ju nagu väga, väga ei, vaadata. Sul on päris palju rohkem dinosauruse kui mul püütub, ma peaks mainima. Mul on ka level 4. Saad level 1. Vabandust. Nii, aga vaatame korraks, kas siin on veel mõni tekkinud vahepeal. Ei ole. Ja näiteks ka nüüd ära selle... Võitlussüsteemi, jah? Jah, täpselt. Panin siin ühe kasti praegu. Aeguma. Võrreldes näiteks Pokemon Go'ga, mis mulle meeldis tegelikult rohkem, oli see, et sul munad haudusid läbi sammude. Jaa, seal oli väga... käimine oli veits parem. Jah, said käia. Jaa, aga samas kui sa võtas seda, kui mängid midagi, mis autos ka mängid, siis on mõnes mõttes on aeg võibolla parem isegi, sest autos nagu liinid samme nii palju ei saa. Mm-hmm. Selles lahingusüsteemis minu mõelest võiks olemas olla ka sellised vahendid, nagu näiteks olid viimases South Parki mobiilimängus, kus sa saad siis nii-öelda mingisuguse tüüp väljendeid öelda, näiteks ala Great Game või LOL või... Et oli nagu voice activation oli peal. No, sa said nagu anda märku ja näidata talle, et nüüd ma vastasele tahaks sellest asja öelda. Okay. Et tekis selline nagu sotsiaalne aspekt. Aga võtame selle dinosauruse kõigepealt. Eino. Eino hakkab... No, ja Nundiga. Ehk siis dinosaurustel on erinevad aspektid. Ma ei ole ausalt, et selles võitlussüsteemis päris täpselt aru saanud, sest ta tundub natukene pinnapealne. Üldse lisatud hiljem, jah. Ja et ta ei ole nagu niivõrd läbi mõeldud, kui ta võiks olla, aga ma millegi pärast arvan, et nad
muudavad veel seda. Jah. Nii, tema ma nüüd tapsin ära. Ehk siis, et mis mul on vaja teha, mul on vaja saada kolm vastase dinosaurust ära tapetud. Ja kuidas see süsteem käib, kas see on nagu, sa võistlas siis kellegi teise dinosauruste vastu, jah? No, niimoodi proovitakse näidata, jah. Aga kas see on, aga sellel on, kuna Pokemonis olid need gymid, eks ole, et olid need, kus sa said siis teistega võidelda ja niimoodi. Kas siis sellel on ka mingisugune selline aspekt või on see lihtsalt nagu geograafilisest nagu kohast siis ei olene see asi? See geograafilisest kindlasti ei olene. Pigem on seal, ma arvan, et lihtsalt juhus kui sa aluse, kes sama hetkel proovib ka. Ja et siis nagu see nagu avatud maailma versioon ja see, mis see Google Mapsiga on seotud, on siis see, et sa saad neid uusi dinosaurusid läbi selle puhtalt. Jah. Okei. Okay. Nii. Mul on kaks dinosaurustel käes, nüüd ta pani omale blokki peale. Vaatame. Aga siis ei ole nagu... Nagu Pokemoniga oli hästi populaarne see, et sa käisid ringi ja palju inimesi käis korraga ringi, et sa võtsid gymme üle ja sellised asju. Ja sul oligi vaja mitu inimest, kes sellega hakkama saab. Et sellel nagu ei ole otseselt siis mõtet mitmekesi ringi käia, et see on rohkem nagu soolomäng selles mõttes, et sa saad rahulikult üksinda neid dinosauruseid püüda ja ongi kõike. Jah. Okei. Okay. See mul endale inimesena, kes ei oma eriti palju sõpru, sest Lasnamäega nad on kõik mulla all, siis selles põttes on kaevurid ja siis mulle on see palju mugavam. Nii, ja nüüd ma saingi kolm dinosaurus kätte. Ja mis sa nüüd selles saad endale? Münte sain. Okei, okay, ja mis sa müntidest saad? Dinosaurusid. See on väga dinosauruse põhiline majandussüsteem, ma avastan kui... No sa võtad dinosaurused ja siis sa saad münti, et saada dinosaurused. Mul on nii-öelda võimalik vastavalt sellele punkti edetabelile, milliseid asju mul avaneb. Mm-hmm. Eks siis näiteks, kui ma oleks kakluses 500 peal, siis ma saaksin omale mingi MT Sibo. No, see kõlab nagu mingi tehnika jubi. No, et sa oled mingi terapeudiline, kas sa uut Sibo oled proovinud? See nagu on mingi terapeudiline robot hüljes on olemas ju. Mis on umbes sama nimega vist. Kas sa tead, et on aknapesu robotid? Jaa. Räigelt lahe. Nagu ma nii laisk veel ei ole. Ma olen üpris laisk. Ja selline on siis Jurassic World Alive, mis on otseselt seotud asja kinodesse jõudnud Jurassic World Fallen Kingdom filmiga. Ja. Ma küll... Ei oska öelda, kas neid kõiki neid 256 dinosaurust, mis me siin mängus näeme. See number ei ole päris, mis ma ütlema. Mul ei aimugi, mis see päris number on. Ma võin korra proovida seda, äkki ta ütleb, aga... Ma arvan, et ei ütle. Igal juhul lähme kinno filmi vaatama ja kinosse minekul ja kinost välja tulekul püüame siis ise dinosaurust. Kinosaalis ära nagu põls püüa, põls. Kusjuures ma arvan, et tegelikult seal saab ka neid püüda. No saab, aga see on, mõtle, sa oled see tüüp, kes on siis see ülejäänud vaatav film ja sul on lihtsalt see suur nägu ja kõik näevad, et sa oled see tüüp lihtsalt, kes on terve filmi ajal nagu ekraanis. Me kõik teame kedagi sellest. Ma arvan, et see on mingi omaette meem täiesti. Jah. Jah. Aga näeme järgmine video. Tšau. Something's coming. Genetic power has been unleashed. If we don't shut this down... Everything changes. We're not on an island anymore.